Республика биир бастыҥ музейа, Ньурба музейа 1974 сыллаахха бэс ыйын 16 күнүгэр райком бүрүөтүн ураанын тэриллэн турар. Ити аҕана Ньурба культура отделын эбилииссэйинэн орденнаах Кисикун Дмитриевич Уткин үлэлиир этэ. Кини музейы баҕаран туран бэйэтин үлэлиир кэмигэр урукку райком райсовет дьиэтигэр тэрийбитэ. Итиннэ республика кыраайы үөрэтэр музейа баран көмөлөспүтэ. Ити кэнниттэн тыһыынча 978 сыллаахха биһиги холбоһуктаах Ярославскай аатынан холбоһуктаах музейы тэрийбиппит. Сотору буолан баран Кистофор Дмитриевич туруорсубутунан бу Ньурба музейа биһиги музейбыт филиала буолбута. Итиннэ үөһэттэн көрдөбүл баар этэ, бу оройуон музейдара филиал буолалларыгар бары хайдах бу кыра үөрэтэр музейдар буолуохтара диэн онон туспа хайысхалаах, нууччалыы эттэххэ профиллаах буолуохтаахтар этэ. Онно мен Ньурба райкомун пропагандаҕа уонна агитация диэн эбилииссийэ комсомолга бииргэ үлэлээбит Василий Васильевич Алексеевы кытта кэпсэтэн баран сүбэлэһэн доҕордоһуу музейа музей дружбы народов диэн ааттыахха диэн буотта Кистофон Дмитриевич маҥнай ылымматаҕа гынан баран кэлин ылыммыта. Кинини кытта биһиги Тбилисигэ Советскай Союзка аан маҥнай тэриллибит музей дружбы народов баран көрбүппүт, төннөн онно сылдьан элбэҕи саҥаны билбиппит, көрбүппүт. Төннөн иһэн мин Кистофор Дмитриевиһи Дора Самойловна Жиркова сырытыннарбытым. Ону Кистофор наһаа үөрэн Ивановская Ксения Борисовна диэн уруккаттан бэйэм тэбэстээх Москва скульптура скульптура скульпторыгар хордах көрдөһөн хакаас биэрэн Дора Самойлова тыыннааҕар кини бүүһүн оҥотторбута. Ол билигин музейга турар. Кэлин уларыта тутуу кэмигэр музей бэйэтэ туспа улуус музейын аатын ылбыта. Онтон билигин Кистофор Дмитриевич Уткин аатын сүгэр. Кистофор Дмитриевич биир үчүгэй хаачыстыбата эдэр үлэһиттэри үлэҕэ ылан Анна Андреевна Туманованы, Айталина Афанасьевна Степанованы, билигин Захарова, Вячеслав Егоровы үлэлэппитэ. Уонна оттон билигин музей саҥа дьиэҕэ көһөн, таас дьиэҕэ көһөн, саҥа аныгы биир үчүгэй үлэлээх республикабыт музейа буолар. Бу кэлэн иһэр юбилейнай сибээстээн музей үлэһиттэрэ барыларыгар үрдүк ситиһиилэри, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, дьолу-соргуну баҕарабыт.